tiɣri n Tiwal. Zwara ad d-iniɣ yad i iqedcen tanemmirt tameqqrant, ɣas akken nekki ur d-giɣ. Nniɣ-d, sen-d-iniɣ i la jeunesse i iqedcen f lmend n lmunasaba-agi n 5 juillet. Ad sen-iniɣ tanemmirt tameqqrant, ɣas akken nekki ur d-gireɣ ara afus-iw, yeɛni bac akken ad ɛawneɣ, Allah ɣaleb, ur lliɣ ara. Lliɣ ttwaṭṭfeɣ dans des missions n lxedma-inu. D ayen ilhan, i wacu? Ɛla xaṭer tamurt-agi tuklal. Nniɣ-d tamurt-agi tuklal i wakken ad d-nesmekti amezruy-ines, bac akken nniɣ-d, c'est que, yeɛni, d ayen tamurt tuklal, ilaq ad, amezruy n tmurt ɛziz, ilaq ad t-id-afen ilmeẓyen, ɣas akken nettwali tura kra n ttṣawṛ akka-yi n leɛbad ur nessin ara. D acu kan, nsell yes-sen, fkan idammen-nsen ɣef tmurt. D ayen i ɣ-iǧǧan ilaq nekkni ass-agi ad nsenz aqerruy-nneɣ akka, i lmend-nsen, u s-neṭṭalab ṛṛeḥma. Ncallah ad naf di lǧennet. Nekkni ilemẓiyen i d-yettalin, tamurt-agi tuḥwaǧ lxedma. Lxedma s tmussni, s leqdic, s tdukli, s tegmat. Tiɣri n Tiwal, donc, je pense d l'association i d-yessawalen i wakka. Ad sen-nini tanemmirt i lmendad wis sin. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa.